Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru Fidelis Leite Magalhães hamutuk ho ekipa MCC aprezenta investimentu projetu impaktu ambientál ba Prezidente Repúblika. Aprezentasaun projetu impaktu ambientál ba Prezidente Repúblika husi Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru Fidelis Manuel Leite Magalhães hamutuk ho ekipa MCC akompaña husi Diretór Ezekutivu CDTTL Constâncio Pinto no Adjuntu CDTTL Mariano Carmo, hala'o sesta-feira semana ne'e iha Palásiu Prezidensiál Aitarak Laran, Dili. Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru Fidelis Manuel Leite Magalhães informa, objetivu husi aprezentasaun ne'e atu fó sai informasaun ne'ebé mak kle'an ba Prezidente Repúblika José Manuel Ramos Horta. Entaun, objetivu prinsipál husi reuniaun de ohin para atu update ho informasaun ne'ebé maka detalle kle'an ba ita-nia Prezidente da Repúblika kona-ba prosesu sira hotu ne'ebé maka relasiona ho negosiasaun no futura implementasaun ba inisiativa projetu Millennium Challenge Corporation nian iha Timor. Reportajen Selfiana Kai, Televizaun Timor Post.